Mayap a gatpanapun kekatamu ngan. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine Leselda and Christopher Apemuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Rivera and Cuenco family, Jacqueline and Edward and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Angel and Ines Gosum, Edver and Khalid Mohammad Por, Edwin and Veronica Celso, Eddie and Rhea Celso, Edwin and Nora Celso, Elvin and Joy Celso, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria, Angela, and Lord Ken Diala, Ronnie Gatus and family, Leonora Paharit and family, Jose Ocampo, Eduardo and Rosario Gilas, Rosie Yumul, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Onan Reyes, Christina Aguilar, Garcia Sicat and Almario family, Children of Mary Immaculate, Legion of Mary, Rosario de la Cruz, Celia Borlongan, Josephine Serrano, Lucy Castro, Ustimbaste, Gueco David, Sotomango and Ocampo family, Amelita de Dios. Elena Castro and family, Opelia Macasfak and family, Jay and Marcen Samfang and family, Emmy and Bebet Gabriel and family, Komi and family, Valer and Tess Gasa and family. Birthday ng Edward Francis Milo. Kapagnasan ng Joel Marie and Jose Marie David. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sicat, Niña Arian, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sicat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Joshua Ignacio, Pablo and Leonor Ignacio, Leo and Chris Sicharing, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Kristan and Jesselyn Ignacio, Reynalda and Clara Batak, James Benedict Layug, Betty Ong, Berinia Manugid, Martin and Jem Palo, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Jennifer Rain, Jasper Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfredo, Aliana Marie, Anika May, April Kayanan, Eronimo Gatus Jr., Michelle Ann and Mark and Erfa Harit, Arturo Torres Jr., Chit and Robin Angeles, Randy Kayanan, Melvin Queenie and John Paul Biray, Teresita Kiambao, Sean David and Donald Agabao, para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Rina Kayanan, Josie Inco, Ines Gosum, Lilibet Ocampo, Ernie Echagua, Romana Ocampo, Gloria Roman, Terry Davis, Maria Lourdes Flores, Teresita Culala, Ira Magtoto. Para king kapayapan ding kaladua di Narding and Seni Roque, Jose Sampang, Elizabeth Pineda, Milagros Cortez, Josefina Ricafort, Fontana Malig, Alejandra Calma, Alejandra Canasa, Concha Gilas, Teresita Evangelista, Gertrudes Esteban, Maria Corazon Flores, Corazon de los Reyes, Remio Serrano, Virinia Garcia, Herminia Manlutak, Lourdes Songco, Marina de la Cruz, Segunda Bitwin, Milagros Valencia, Veronica Lopez, Amelia Velasco, Eloisa Velasco, Dolores Molano, Feliciano Ocampo, Flora Ocampo, Gloria Wae, Andre Wae, Patricio, Filomena, Maria, Isabel Parico, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laurina, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn, Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricio, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constantino, Prolian, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Labrada, Rodencio, Reynalda, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tommy Dumawal, Cirilo Cuenco, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Ernesto, Alfonso, Enrique, Rosalina, Elena, Romel, Madardo, Columbia, Columbina, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Presi, Corazon, Andrea, Francisco, Perfecto, Elena, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Elena, Reynaldo, Alfredo, Teresita, Saturnino, Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Holica, Leonardo, Eustaquio, Felicitas, Julian, Catalina, Lydia, Luverne, Ruben, Alfonso, Miguel, Maria, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Among Damaso, Inco, Claudia, Corazon, Cornelia, Segundina, Sita, Let, Karel, Joan, Dionisio, Mervin Castro, Uring, Erning, Alexander David, Aurelia Manlutak, Magdalena, Federico, Paz, Puringosum, Demetrio Inco Senior, Josefa, Maria, Aurora, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virilio, Jose, Federico, Zenaida, Roland, Noel Dizon, Gina Samson, Aida Narciso, Victoriano Malig Senior and Junior, Fortunata Malig. At lalung-lalu na pu karetang alang makaganaka karela. karing bunduk, ding daratang mamalita king Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening ka-19 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniti mu rin pung aldo, pagmulan taya ing Triduo, anting kapagsadyan para king kafiesta ning pangadalan a banua ning Virgen Maria, kaladua ampon katawan. King katahimikan ding kekatamung pusu, panamdaman at ganakan tamu nung makananu na katamung paulagan at kaluguran a kaluguran ning Dios. Papawi na ing sablang takut karing pusu tamu. Ganakan tala naman ding dakal a penandit, e tamu pitakutan ing mikawani tamu king lugud ning Dios. Linaut tamu lub karing kapara tamung tau, lalung-lalu na ring mangailangan. Linaut tamu karing king sarili tamung kayapan. Anyawaran tamu ing maragul a lugud at pakalulu ning Dios, uling mamu ya at mapagmalasakit kekatamu. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak na ning Ibpa, ligaya king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ikami lalako karing kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalugud, wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, at kakatas-katasan, Jesucristo, agum ning Espiritung Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, daratang kaming mibait pasibayu king Espiritu, ban pagmasusyan ing pangayampun mi king Ginung Jesucristo. Tagkilan mo ring bie mi, gawan mung tanda ning kekang lugud king meto ketawan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ring Ari. King bunduk ning Horeb ating kuweba, linub ya karin i Elias ban matudtud. Ngana ning Ginu keya, "Lumwal ka ken at talakad king arapan ku king taluktuk ning bunduk." Kaybat na nita, linabas ya ing Ginu at tinyup ya ing mabagsik a angin. Inaspak na la ring bunduk at piglasi-lasi ring batu king arapan ning Ginu. Dapot ing Ginu alayu king angin. Kalabas na ning angin, minayun. Dapot ing Ginu alayu king ayun. Kalabas na ning ayun, api. Dapot ing Ginu alayu king api. Kaybat ning api, meramdam ing malambing a angin. Inyang dimdam nang Elias iti, tikpan ne ing lupa na king balabal, at linwal ya, at mena ya king arap ning kuweba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Inggana ka mu, Ginu, kekami, pakit mu kaligtasan kekami, ibie mu, ipakit mu kekami, inggana ka mu, Ginu, kaligtasan mu ibie kekami. Inggana ka mu, Ginu, kekami, pakit mu kaligtasan kekami, ibie bie mu, ipakit mu kekami ing kanakan mu, Ginu, kaligtasan mu ibie kekami. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman. Uling ipakangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya. At kanita, king kekatamung labuad, manatili ya ing keyang lingap. Ing kanakan mu, Ginu, kekami, pakit mu kaligtasan kekami, ibie mu, ipakit mu kekami, kanakan mu, Ginu, kaligtasan mu ibie kekami. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Ing kanakan mu, Ginu, kekami, pakit mu kaligtasan kekami, ibie mu, ipakit mu kekami, kanakan mu, Ginu, kaligtasan mu ibie kekami. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at ing asikan tamu, dakal tamu pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Itamu ngan pu. Ing kanakan mu, Ginu, kekami, pakit mu kaligtasan kekami, ibie mu, ipakit mu kekami, kanakan mu, Ginu, kaligtasan mu ibie kekami. Ing kanakan mu, Ginu, kekami, pakit mu kaligtasan kekami, ibie mu, ipakit mu kekami, kanakan mu, Ginu, kaligtasan mu ibie kekami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, sasabian ku ing katutuan. Talatuki na kung Kristo at e ku maglaram. Ing sarili kung konsensya a panibalan ning Espiritu Santo, patutuanan na king e ku maglaram. Ing buri kung sabian ya ini: Tutu kung pagkalungkutan at alang kalupa ing kamplas ning pusu ku para karing kapatad ku a kanakung sariling laman at daya. Manyaman ku lub tanggapan ing maparasan ku at mikawani ku kang Kristo, nung iti ya ing makasaup karela. Ila ring taung pinili na ning Dios, inampun na la bilang sariling anak na, at pepawagan na karela ing keyang ligaya. Tinatag na la ring kasunduan kambe ra, at pigkalub ne karela ing batas. Atyu karela ing tune kapanyamban. Tinggap da ing dakal dang pengaku ning Dios. Ila ring meging palipi ring bantug a Hebreong pipumpunan da. At i Kristo, king pangatau na, ibat ya king karelang lahi. Mipuri yang alang kapupusan ing Dios a mag-ari king sabla-sabla. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipuri ya ing Ari a daratang king lagyu ning Ginu, kapayapan karing banua at ligaya king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. A mamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nung pepakabsi ring malda, agad na lang pepasaken Jesus king bangka ring alagad na. Pepauna na lang dinalakit king kangatba nang pampang ning dagat, kabang paulyan na la ring tau. Inyang apaulyan na la ring tau, minukyat yang magdili-dili king metung a bunduk-bundukan ban manalangin. Miras ing bengi, magdili-dili ya karin i Jesus, dapot ketang oras a ita, malibutad ne ing bangka king dagat. Sapul-sapulan ne ning alun, uling makasalungat ya ing tsup na ning angin. Pilatan na ning alas 3, ila ning alas 6 ning bengi, ning abak, pintalan na lang Jesus ding alagad na. Lalakad ya babo ning danuman. Inyang ding alagad ikit deng lalakad babo ning danum, mengilabut la king takut. Multu ya, ngarang sinabi, at kinulisak la king takut da. Agad-agad minaus ya karela i Jesus, ngana, E kayu tatakut, aku i Jesus. E kayu mitatakutan. Kanita nganang kinulait Pedro, Ginu, nung ika pin iyutus mung lumapit ku keka babo ning danum. Mekeni, nganang mekibat Jesus. Inya kinuldas ya i Pedro king bangka at migmula yang linakad babo ning danum papunta kang Jesus. Dapot inyang dimdam na ing masikan a tsup ning angin, tiblan ne ning takut at migmula yang limbug. Sagipan mu ku, Ginu, nganang kinulisak. Agad-agad neng inabut Jesus ing gamat na. Tela ne i Pedro at ngana, Abe, kainamu kasalpantayanan, bakit mikakunu ka? Parehu lang sinampa king bangka at kasampara, tinuknang tinyup ing angin. Simban de ring alagad a makasake king bangka i Jesus at ngara, Tutu pin, ika ing Anak na ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Saguli mu pu. Sindi ke pu ining. Pasensya na pu, malisangan, maka-spotlight ku keni, balamu santu ku naman keni. Pero pasalamat tamu pu, alang bagyu kanung datang ngening paruminggu ngeni, agyang malisangan. Siguru mas buri ta na pu ining medyo malisangan kesa masyadung masikan ing uran. Kumusta kayu pu? Malangi na pu kareng bale yu? Atin pa pung danum, atin pa pung makalbug, magtas la pung gamat deng atin pang makalbug king bale ra. Ala na? So, malangi ta na ngan pu at normal na ing sitwasyun. Mibalik na pu ing sadya tamu pung misa kening pisamban at kareng kekatamung barangay. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Kaniti pung ka-19 a Domingo ning karaniwan a panaun, atyu ta pu ngeni keni ban pigunaman ing metung kareng pekasikat at siguru pekamakapagmulalang mala o milagro a pepakit at depatan ning kekatamung Ginu, ing pamaglakad na king babo danum. One of the most famous miracle stories of Jesus, Jesus walking on the water. Atin ku pung kutang kekayu. Ninu pu keni reng asabi yung matapang kayung tau? Deta pung ating sikanan a lub. E naman sa itang alang takut. Itang sabian ta nang ating tapang, masikanan a lub. Ala? Ala pu kekayu? Kareng pung EMDC tamu, alang matapang kekayu? E ku mikaganaka, e na ku man makipate kekayu. Kukutang ku mu pu ninung masikan. Ala? Mataloti ta ngan pu kene? Marine ku pung sabian uling ala kung sikanan a lub. Inyang anak tamung malati, inyang anak ku pung malati, potang kutnan da ku, "O sige na mu, matapang ka?" nganang makanyan. Nanung tambing nang idugtung? Nung matapang ka, nanung dugtung da deng makatua, nang sabian da keng anak, "Talnan mu ne mu balugbog," nganang makanyan. "Sige na mu, nung matapang ka, talnan mu ne mu balugbog." Bakit? Bakit pu makanyan ing sasabian tamu kareng anak at pangayubug tamu kareng anak? Papakit da kekatamu, uling inlawe tamu king metung a taung matapang, metung a taung masikanan a lub. Ing balu tamu king metung a taung matapang, ya itang alang takut, itang agyu neng talnan ing pitatakutan da reng aliwa. Itang taung agyu nang lumakad, ken lalam kumbentu potang kapitangan bengi, yan ing ausan dang matapang, e tatakut king multu. Itang taung agyu nang makipate maski kaninu, ala yang pitatakutan at sasantuan maski ninu. Pero king kekatamu pung ebanghelyu, kaniting aldo ngeni, Domingo ngeni, ing Ginu, atin yang tuturung aliwang klasing tapang, aliwang klasing sikanan a lub. Makananu? Pakiramdaman taya pasibayu ing kekatamung ebanghelyu. Inyang ding alagad, nganang San Mateo, inyang ding alagad ikit deng lalakad babo ning danum i Jesus, mengilabut la king takut. "Multu ya," ngarang sinabi, at kinulisak la king takut da. Agad-agad minaus ya karela i Jesus, ngana, "E kayu tatakut, aku i Jesus, e kayu mitatakutan." Kanita, nganang kinulait Pedro, "Ginu, nung ika pin yan, iutus mung lumapit ku keka babo ning danum." "Mekeni, come, mekeni Pedro," nganang mekibat Jesus. Inya kinuldas ya kanu i Pedro king bangka, at migmula ya namang linakad babo na ning danum papunta kang Jesus. Dapot, inyang apansin nang Pedro ing masikan a angin, migmula yang mitakutan at migmula yang limbug i Pedro. "Sagipan mu ku, Ginu," nganang kinulisak, at agad-agad inabut neng Jesus ing gamat na. Tela ne i Pedro at ngana, "Abe, kaina mu kasalpantayanan, bakit mikakunu ka? O you of little faith, why did you doubt?" Dimdam taya. Makapagtaka o tinaus ning maina kasalpantayanan i Pedro, pero linakad ya babo na ning danum. Linakad ya babo ning danum i Pedro, uling balu nang ing Ginung Jesus ing akakit na. Tinakad ya babo ning danum papunta kang Kristo. Pero pansinan tamu pu, pansinan tamu, balu na ping Pedro yapin ya ing Ginu, ing pupuntalan na, pero inyang ikit na nung makananu kasikan ing angin, inyang ikit na makananu karagul ing alun, ikwa nang menabu at limbug Pedro. "Lord, save me," nganang Pedro. Papasagip ya king Ginu, pero e ya tinalan king Ginu. Papasagip ya king Ginu, pero e ya tinalan king Ginu i Pedro. Papasagip ya king Ginu, pero akalingwan neng atyu ya ing Ginu. Inya pin, immediately, ngana ning Ebanghelyo, agad-agad, inatsat nang Jesus ding gamat na ban sagipan ne i Pedro at ngana, "Kaina mu naman kasalpantayanan? Bakit migduda ka, Pedro?" E na naman pepaburen Jesus i Pedro. Pero pepaganaka na kang Pedro nung bakit ya menabu. E na buri ning Ginu ing malumud ya ing maski ninu kekatamu. Pero tiru na nanung e na gewang Pedro, e ya tinalan king Ginu. Ing taung matapang pala, ing taung matapang pala, e ne kalupang Pedro a linakad babo king danum. Ing taung matapang pala, yapin itang maski tatakut ya king bagyu, balu na ninu ing talnan na king libutad ning bagyu. Ulitan ke pu. Ing tataung matapang, aliwa ya itang taung e tatakut king bagyu. Ing taung matapang, yapin itang tatakut ya man king bagyu, pero balu na ninu at nanu ing talnan na king libutad ning bagyu. Balu na ing talnan na potang ing egana-gana megulu. Kutang, ika, karetang panaun ning kaguluan, takut, kukulisa kang Ginu, iligtas mu ku. Nanung kekang tatalnan? Nukarin ka tatalan? Lawan tala reng bage maralas tamung gagawan. Potang bala tamu malulumud tana king kekatamung bie. Atin pu kekatamung taung tatakut la, uling ala nong kabiayan, o kaya mibabagsak na ing karelang kabiayan at kapanakitan. At detang taung mitmu lang takut at bisa lang mayan a kapanakitan, ban mabie la. Nanung gagawan da reng aliwang tau, potang bisa lang kagad manakitan, nanung kakapitan da, nanung tatalnan da, aus tamu maralas kareng taung areni, kapit sa patalim. Kapit sa patalim, nga tamu. Bakit? Pilinan da neng manako, mayan a kabiayan, ban kasakitan karelang atakasan. Kapit sa patalim. And I started to imagine, nung makananu ya kabilyan ing metung a taung kapit sa patalim. Ang mga taong nakakapit sa patalim, hindi nila namamalayan, unang nasusugat ang kanilang kamay. Ang mga taong nakakapit sa patalim, unang nasusugat ang kanilang mga kamay, unang namamatay ang kanilang sarili, ang kanilang kasipagan ang unang namamatay. Lawan ta na la man deng taung potang tatakut la, uling ala nong alapitan at akapitan, potang ala nong balung talnan, ban ing bie karelang takasan, nanung karelang tatalnan? Sigarilyo, bote ning alak, droga. At uling deni, ing karelang pane tatalnan, masisira ing karelang kaisipan, pati na ing karelang katawan, anggang pati ing karelang gamat at bitis, e da no alakad at ayatsat man. Kareta namang taung ala nang panamdaman lugud, ala nang lugud a panamdaman king karelang asawa, karing karelang kakaluguran, at ala nang lugud a buring ibie karing karelang pakamalan a asawa. Nanung karelang tatalnan? Gamat da ring aliwa. Talan la king gamat da ring aliwa. Potang ala nong panamdaman lugud karing karelang asawa. Sa ibang kamay, kumakabit at kumakapit. Hindi naman pulis, pero kumakalabit. Bakit? Dahil ayaw na nilang humawak, ayaw na nilang kumapit, gusto na nilang bumitaw sa pangako nilang habang buhay na magmahal. At dahil sa ibang kamay kumakapit, namamatay ang kanilang puso. Pagmamahal ay binabatay sa nararamdaman lamang. Kareta namang gipit at ala nang atalan king bie, karing magigipit, nukarin la kakapit? Ang taong gipit, nang sabian tamu, ang taong gipit sa Bombay kumakapit, nga tamung makanyan, e. Ang taong gipit sa Bombay kumakapit, maragul ya pa interes kesa king utang. Uling ala nong balung lapitan, pasaup na la mu maski karetang magmalabis at mandirait karela, detang ala nang inisip nune na mu kapanakitan at kapagsamantalan. Ding ala namang busbus a butul, pautangan da no man at alben dong malumud king karelang utang. Kutang, ika, ikang manamdaman takut king bie, ikang atyu king libutad ning bagyu, nukarin ka tatalan? Potang tatakut ka, nanung kekang tatalnan? Patalim, bisyo, kamay nang iba, desperadong hanapbuhay, nukarin ka magsantungan? Potang daralan kang kapagsubukan, nanung kekang panghawakan, nanung kekang tatalnan? Paganakan na pu kekatamu ning kekatamung mumunang pamamasa. I Propeta Elias, ngana king kekatamung mumunang pamamasa, ibat king mumunang libru da ring Ari. Ngana ning Ginu keya, "Lumwal ka ken at talakad king arapan ku king taluktuk ning bunduk." Kaybat na nita, linabas ya ing Ginu, at sinup ya ing mabagsik a angin. Inaspak na la ring bunduk at piglasi-lasi ring batu king arapan ning Ginu. Dapot ing Ginu, alayu king angin. Kalabas na ning angin, minayun. Dapot ing Ginu, alayu king ayun. Kalabas na ning ayun, api. Dapot ing Ginu, alayu king api. At kaybat ning api, meramdam ing malambing a angin. Inyang dimdam nang Elias ing malambing a angin, ititikpa ne ing lupa na king balabal at linwal ya at menaya king arap ning kuweba. Ikit neng Elias ing Ginu, alayu karing mangaragul a bage, nune atyu ketang malambis a angin, that still small sound, tiny whispering sound. Ing Ginu pala, alayu karing mangaragul a bageng milalako king takut tamu, kareng pibandian a marakal, kareng masanting a panamdaman, kareng masayang okasyon, king masanting a misa, layu mu karin, alayu mu king magaling magsalitang pari, alayu mu king masanting a pisamban. Nune ing Ginu pala, atyu ya kanu ketang malati at malambis a boses. Christ is also in that still small voice. Malyari mung ausan konsensya. Christ is there. At sasabian na keka ning Ginu, libutad ning bagyu. Nanu man ing daralanan mu, kaluguran da ka. Nanu man ing pagdalanan mu, magtiwala kang kaluguran da ka at iligtas da ka. Pero, pabusten mung sopan da ka. Kaluguran da ka, wa, pero pabusten mung sopan da ka. More than a year ago po, I revealed one of my greatest secrets. Anya pung ka-ordain ku king pangapari. Ing sekreto pu ngeni, yang magpapanatili nung bakit masanting ku, ay, ali, maganaka ku. Deni pung sekreto ngareni, buri ko pung i-share kekayu. Dimdam yu ne pu siguru reni ing mapilan kareni. Deng sekreto ku. Ready na kayu pung damdaman ing kanakung sekreto? Ing sekreto ning kanakung bulsa. Ing laman ning kanakung bulsa. Munang-muna pu, ing laman ning kanakung bulsa, pane yan, atin kung metung a panyu. Panamulis pawas, potang mapagal na ku. Kadwa, keni ya naman pung wanan. Maralas king kwartu ku at king saken, e mawala ini. Magtaka ko pu nanu ya ini. Brush ya pung buak. Pero magtaka kayu, pane ku magulu buak, pero paburitu king brush. E ya pu panyukle ini, pangamus ke mung buak. Pangamus ke mu pung buntuk ini potang masakit na kong kasabi. Ini pu ing gagamitan ku. Ing katlu kung sikretu, potang ala na kung balung pangawakan at masakit nang paniwalan ing malilyari, ala na kung balung isipan at gawan. Keni pung wanan kaili kung bulsa, pane yang atsu ing kanakung rosaryo. O kaya akit yu ku pu atin kung bracelet a rosaryo. Pero e mawala pu ing rosaryo, dening binuti la reni. Potang ala na kung balung pangawakan, potang ala na kung aintindian, pampawi ng takot. Deni pu ring kanakung sikretu. Inya nanu man ing kekang pagdalanan, masigla man o magulu king paligid mu, masikan man ing alun at bagyu king bie mu, madalumdum man at malabug ing akakit mu, ibuklat me ing pusu mu at pakiramdaman me ing Ginu. Iyatyat me ing gamat mu, talan ka king Ginu. Makananu? Potang ala na kang balung talnan, ngaku pin, talnan me ing metung mung gamat, at king katahimikan mangadi ka. Pabusten mung karin, talnan, kaulan, at iligtas na ka ning Ginu. Potang ala na kang balung pangawakan, talnan me ing gamat mu, mangadi ka. Karin na ka sesen, talnan, bulungan, at iligtas ning Ginu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, manalangin tamu kambe ning maragul a kasalpantayanan king Dios tamung parating atsu para kekatamu. Magsalita ya kekatamu king siwala ning kapayapan, libutad da ring kekatamung kaguluan at kagutgutan. Nga tamung manalangin, Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king kildap at duldul, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang iglesia. Nu ya man karin maliligalig at milako katimawan, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king maragul at masikan a angin ding manalipusta karing karelang kasalang, pakaluluan mu la ring karelang biktima at ding pasakit karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king ayun ding mamasiktakut at pagmulan ning gera, dinan mung kapayapan at hustisya ding karelang biktima at antimurin ding maminsala karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king api ding mamatul at kokondena karing aliwa, ipakit mu ing kekang kamulub karing karelang biktima at bayuan mu ring pusu ring manalipusta karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, atyu ka king malating siwala ring taung magkapilit matampang sumuyu at magdalang tula karing karelang pamilya at kapamisanan. Manatili kang malapit karela at pagkaluban mung tetagan, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Yabe tala naman king kekatamung panalangin ding kekatamung kapatad, kamag-anak, kakilala at kakaluguran a daralan kasakitan at kaguluan king karelang bie. Retang taung ating matinding karamdaman, ding taung mabayat daralanan, Deng taung e ra na balu nanung karelang talnan. Idaun tala king Dios, ban aganaka re, at kaya mu bukud talan at magsantungan king oras ning kagipitan at kakaluluan. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. O Ibpa, ing kapanayan mi atyu keka, king amanu mu karin ke manalig. Maging malapit ka sana kekami, at bustan mung ing Anak mung akayabe mi at parati mi yang atalan at pagsantungan, ing mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Iba't Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kekang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning sikanan, talapamye karing regalung daralan mi, tanggapan mu reting ain a yayampang ning kekang Iglesia, at gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud, ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan, ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak, e ne aliwa kekami, bista man e mekilupa king pamikasala mi. Birian mu iti, ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud, kalupa ning makapasubali mung lugud keya, migit king sabla. King keyang katapatan, binalik nang pasibayu ing tula ning keyang pamaglingap a kekaming binating, inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. At Dios kang mayupaya, at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal ka, O Ginu, a Dios kang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Ing lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios kang mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan ampon daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan mi ing yayain ning kekang banal a Iglesia, at lawen mi ing midaun king bie na. Pauli ning kamatayan na ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu, king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe nang Maria, kapilan man Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, i Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang banal a Iglesia kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting familyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nula pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nuke manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a mipapawi karing sablang takut tamu, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ibpa mi atsu Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo, ing kekatamung karame king kalungkutan, ing kayantabe king tula. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king katawan at daya nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang Eukaristiang pigkalub mu kekami, pagdala na king kaligtasan at papanatilian tapat king sala ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Makuyad mu pung announcement tungkul pu king kekatamung Betis Employment Services and Trainings or BEST, at king kekatamu pung Employment Economic Survey a panimunan na pu ning Betis Fiesta Committee 2023. Anting katuparan na pu ning tagimpan ning Betis Fiesta Committee 2023 kasuyuan, kasalesayan at kasiyahan, at ning Parish Pastoral Council, ipabalu mi pu karing sabla ing atin pung maganap a employment at economic survey king mabilug tamu pung parokya karing eganaganang pibale-bale. Asahan yu pu karing daratang aldo kaniting bulan ning Agosto, atin pung CPC members at atin pung kayantabe kayanakan, magsilbi la pung surveyors or enumerators a katok kekayu ban kumang datos o impormasyon dikil karing kekayung obra, skills, beluan, kabilian king bie at concerns o hinaing a buri yu pung iparas king munisipyo, barangay at pisamban. Deti pung malikum a datos, matipun la king metung a database kening kekatamung pisamban, ban magsilbing human resource inventory at economic map ning mabilug tang parokya, malyari dang gamitan at itap ding kumpanya o taung manintun talapagobra karing miyayaliwang larangan, at malyari tamung gawan basihan ban panintunan ding kapatad tamung mas mangailangan at ding poorest of the poor. Kayari na pu niting inventory, ing Betis Fiesta Committee 2023, mikakasaya naman pung job fair karing daratang a bulan ban makapiakit la ring manintun obra at ding manintun talapagobra. Den pung surveyors or enumerators tamu, mika-training la pu inyang milabasang paruminggu, anggapu nandin, at deni pung surveyors or enumerators a katok kekayu, ala la pung aliwang anyawaran nune mu reta mu pung datos o impormasyon a kailangan. At katok la pu karing eganaganang bale, mapa-Katoliko o e pu Katoliko. Atin la rin pung ID, atin la pung dadalan ID ibat king kekatamung parokya. Pasalamatan taya pu ing Betis Fiesta Committee 2023, kambe ning PPC kaniting pamipasyag ning karelang malasakit at sipagan para king ikasulung at ikanawa ning bie tamu, ikatamu memalen ning Betis. Dakal pung salamat, palakpakan tala pu ring PPC at Fiesta Committee 2023. Ing Dios, alayu mu, bukud mu karing mangaragul a bage at mangaragul tamung pibandian at seguridad. But God is also in that small, still small voice that whispers to us, "I love you, but let me help you." Buklat tala ring pusu tamu, yatyat tala ring gamat tamu ban talnan parati ing Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. At ipagkalub na sana ing pekamalalam a kapagnasan ning kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Salve.